bagang duot sa katawhan ang mobisita kanunay sa Mugma Festival 2022. Sukad kini nga bukas ngadtong September 10, 2022 Sabado. Sa ang mga katawhan, ibuok na dapit sa atong dakbayan. Naghalad og pasalamat sa iyang gugma. Kay siya kanunay ang atong magbalantay. Kasamok patok sa mga kaway, ang kalinaw maoy ipahupay. Sinugo siya sa Diyos, aron nga mulambo ang tanang buhat sa atong pagpamuyo. Viva Señor San Miguel, maghalat kita, pasalamat sa iyang ngalan, kay siya magbalantay ta. Viva Señor San Miguel, maglipay kita sa Kristohanon na paghandog, ang tradisyon na andad pa. Kasamok patok sa mga kaway, ang kalinaw maoy ipahupay. Sinugo siya sa Diyos, aron nga mulambo ang tanang buhat sa atong pagpamuyo. Viva Señor San Miguel, maghalat kita, kung pasalamat sa iyang ngalan. Nagkahit sa ang mga katawhan, ibuok na dapit sa atong dakbayan. Naghalad og pasalamat sa iyang gugma. Kay siya kanunay ang atong magbalantay. Iya, nakasaluyo. Mga kaway, ang kalinaw maoy ipahupay. Sinugo siya sa Diyos, aron nga mulambo. Sudata sila kuruktoy, magaging tanong mo ba? Nadarukot ko rin, dalawa. Viva Señor San Miguel, maghalat kita, kung pasalamat sa iyang ngalan, kay siya magbalantay ta. Viva Señor San Miguel, maglipay kita sa Kristohanon na paghandog. Nagkahit sa mga katawhan, ibuok na dapit sa atong dakbayan. Naghalad og pasalamat sa iyang gugma. Kay siya kanunay ang atong magbalantay.